Fangala feo gny filaza sara ame zaka tesaka. Iteo, tenom, iegno. Boky fahafito. Jesosy gny ragnandria vahampamonjy. Izanagny misy koikolo tunda ambaro sara gny lalan'ny tompo any maise gny ombane segebo Teny fampidira. Aminareo avako. Mariny datu fa iolany Jesosy da zanaky Zagnahary va sady afaka magnome sika fiagnena mandraka midi. Gny nahaterahany Jesosy, gny fahagaganan'iny, gny fiaignany, gny fisanganany tame maty miaraka ame zakany. Da magnambara amsika fa zanaky Zagnahary izy. La miteny ty feo ty anao, da iteo gny sara ame boky mavokely. La mare ko izao anareo famatara, da avadio me sary magnaraky. Emututse apitovise Pangulo yabe yelany fanabotany Zagnahary. Sary voalohany, nahaterahany Jesosy. Iteo gny sary, valanaomby io hitasika io. Hitasika avao koa fa misy zazamena voateraky izy ame viavy ray kendriny zaza, izy ame vadiny da mpiandro telo. Samy magnety zazamena aby indreo. I Jesosy gn'agnaran'io zazamena io. Misy lehilahy raiky mandoaly ka katrefany Jesosy zazamena. Ino mesy agnatiny gn'agnanovany an'iza? Gnatiny sa, da satria i Jesosy gny zaza niambaky tame zaza lehilahy teraky tambonin'ny tany. Talohany nahateraky an Jesosy tambonin'ny tany, defa ndray tame Zagnahary tamy za tanà agnandanitry za izy. Gny raha agnaby sa, da noforongony tamy gn'alalan'i Jesosy. E Zagnahary da fagnahy, fizy sy nagnaboaky gn'ainy tamy gn'alalan'i Jesosy izy. Laha sambola nahafantatry lehilahy endriny gny niteraky anazy, tamy gn'alalan'ny fagnahany Zagnahary nahavy an'iza. Vely tagnatin'i Jesosy avao koa iza fagnahy za. Iza raha agnaby zasa, da magnambara fa i Jesosy da Zagnahary. I Jesosy da ava gn'afaky asika ho afaka mihakeo, va hagnaboaka amsika gny fomba avy asika ho zanaky Zagnahary. Sary faharoy, gny nagnovany Jesosy rano ho divay. Indray kandro la ndraiky efa olombe Jesosy, da namonjy fiboa. Nindray taminazy avao koa mpianatry vai Maria iendriny. Fatany Maria fa i Jesosy da zanaky Zagnahary. Kilalany divay, da nirohony endriny taminazy iza. Da hoy endriny tame piasa si. Anio gny raha pagnanoiny nareo. Niseho avato eny, nidiboky narikitry teo. Hoy Jesosy tame piasa si. Fenoy rano sehoa, da yemiky indreo. Da hoy izy, tovozy da indesa me tompopety. Nizary divay sary rano. Gny mpianatry Jesosy sa, da namotry nahita fa nanahery zakabe avy tame Zagnahary Jesosy, da nino anazy indreo. Sary fahatelo, gny ekirany Jesosy tamy Nikodemosy. Nikodemosy da mpanapaky sady mpagnanatry tamin'ny Israely. Nahare izy fa i Jesosy da afaky magnano fahagaga. Nahafantatry avao koa izy fa i Jesosy da avy ame Zagnahary signitry. Indray kaly izy, da nandeha hikoraha amy Jesosy ame mombe Zagnahary, gn'ame fahagaganan'iny. Da hoy Jesosy taminazy se, zakaiko aminao dato, fa lasa teraky fagnindroiny gn'olo, da sy mahazo mahita gny fahazakany Zagnahary. Da hoy Nikodemosy taminazy se, anino gn'olo akory saro gny teraky gn'olo efa zakabe? Da hoy Jesosy namaly anazy, leo nateraky nofitry, da nofitry, fleo nateraky fagnahy, da fagnahy. Izasa, da midika fleo gn'olo mino agnaby, va magneky an Jesosy vatoka, ho ragnandria da nateraky fagnindroiny. Io olo mino io sa, da velo mandraka midi satria fagnahany Zagnahary da mivela agnatindreo. Fa leo avao koa sy mino an Jesosy, da ho tafasaraka ame fagnatriany Zagnahary mandraka midi, va da sy miditra ame lagnitry sana indreo. Sary fahaefatry,
Ngenandole ne tandapa raiky takatrefan'i Jesosy. Ino gn'aninao sa? La mangely mafy zananao lehilahy? Io lehilahy ame sary io da nandeha tomboky lavitry mba hitadian'i Jesosy. Izy io da tandapa nanagne maha izy anazy. Fizy va nangataky tamy Jesosy nagnanako izao se. Ragnandria, mba mizoa rô trany zanaky sambola maty. Namaly anazy Jesosy da hoy izy. Alao anao mody, fa velo zananao. Ninon'ny Jesosy igny lehilahy igny da nandeha nody. Ambolandala avao izy da avy ampiasany nisena anazy. Nozakaindreo taminazy fa velo zanany. Saroan'igny tandapa igny fa tamy fotoany izakan'i Jesosy anazy hoe velo zananao. Ngene lanina rety tamin'igny zaza igny. Da ninon'ny Jesosy igny lehilahy igny izy ame havana agnaby. Sary 5. Lehilahy narary tamoron-drano. Nisy tikeby raiky zay tamy tanàny Jerosalema. Misy fotoa da miesiky rano. Ka la miesiky izy da ze olo mizoboka aminazy voalohany isitrany. Nisy lehilahy raiky narary tagnatiny 13 tao. Hitan'i Jesosy izy tamorone tikebo. Da hoy izy taminazy: tao sara andranao? Namaly anazy igny marary igny. Sy isy olo agnazy ana agnaty rano aza la miesiky rano. Da hoy Jesosy taminazy: misangana, indeso fandrianao da mandiana. Niaraky tamza da sara igny lehilahy igny. Gn'olo sasany da vignitry an Jesosy satria nisaboiny tamign'andro vao ambako ane Zagnahary igny lehilahy marary igny, da gn'andro masy igny. Amzasa, iza gn'ani hoe sabata. Io andro io nge natokane Jesosy ho ane Zagnahary fa sy andro esa. Nandeha igny lehilahy igny nizaka tame Jesosy, fa Jesosy nge nahansara anazy. Fisa, sininoandreo Jesosy. Io asa fisaboana an'iny Jesosy io da nagnaboahany gny fahamarinany, izy ame herine Zagnahary, sady sagnava andro ndre gn'amign'andro sabata. Sary 6. Jesosy mampihina olo mihoatrine 5,000. Maro gn'olo naharefy Jesosy da nahainy sabo marary. Nisy andro raiky, da maro gn'olo nagnaraky anazy tame mangingy. La ndraiky avy teo da hoy Jesosy tame mpianatry: ay gne ividanasika mofo hoanindreo zao sa? Da namaly igny mpianatry raiky igny nagnano an'iza hoe: misy marao la mana mofo vary 5 vazana vily 2. Ho apiny sanda iza amy ty olo marobe ty? Nampidoboiny Jesosy gn'olo. Nalainy nge mofo izy ame vily da nisotry Zagnahary izy. Da nozaray nge mofo izy ame vily. Da nomeny fahafapo gn'olo. Da mbola nagnaraky an Jesosy avao gn'olo marain'igny. Da hoy izy tamindreo: sakaiky aminareo dato, fa mitady ana anareo fizy sy nge nahitanareo famatara, fa nge nivokisanareo tame mofo igny. Da hoy izy avao koa se: ka miasa ho ane hany malaky vilavila, fa nge hany mahadigny, da nge fena mandraka midi, izay omene zanak'olo anareo. Ngainy nge tiany Jesosy orona amza: rahalahy, iza da mbola magnaboaka amsika, va nge mpianatry fa niasa tamy alalan'i Jesosy to nge herine Zagnahary. Sary 7. Jesosy mandeha ambony rano. Tafarany nampihinanan'i Jesosy gn'olo, da nalefany nody indreo. La niala tamigneo Jesosy da nandeha tagnarimbohitry, mba hivavaka ame Zagnahary. Nipitiky laka koa nge mpianatry mba hisaky ragnilane ranomasy igny. La nomizy tamizay gn'andro da nagnisy ranomasy. Nandeha tambonine ranomasy Jesosy da nagnato andreo tamigneo. Nalia indreo, torindreo angatry Jesosy: iaho avao ty hoy Jesosy, ka malia nareo. Da niaraky nipity tandaka tamindreo izy. Nindray tamiza da niegny rivotry. Rahalahy, iza da mbola magnaporofo amsika avao koa, va nge mpianatry fa niasa tamy alalan'i Jesosy nge herine Zagnahary. Sary 9.
Jesosy nisabo lehilahy pomaso. Ndraiky andro da nisy lehilahy pomaso lahatsatroky. Toriny mpianatry Jesosy fa gnefa ho tandriabana miendriny gny nahapoky an'igny lehilahy igny. Nizakan Jesosy indreo fa io lehilahy io da poky lahatsatroky, mba hagnambara gn'asany Zagnahary aminazy. Nandrora tame tagnany Jesosy, da nangabolabola fotaky tame ranivony. Nahotriny tame mason'igny poky igny e fotaky vobolabola. Da hoy Jesosy taminazy: alao, sasa mety kebony Siloama e masonao. Gne dikane Siloama sa da nirahy. Nagneky an Jesosy igny lehilahy igny da nandeha nanasa maso. Laha nipody izy da nahita. Raha la, da mbola maro amitsika gny sy mahafantatry gny lalane Zagnahary. I Jesosy da nagnano an'izao se. Iaho e fahazavany zao tontolo zao. Zeo magnaraky ana, da sandeha memizy fa hanagny fahasambara. Sary fahasivy. Jesosy nanangany Lazarosy tame maty. Nagnelo lehilahy raiky nihoe Lazarosy. Gn'anakaviny roy da i Maria izy amy Marta. Da nagnirak'olo hegna amy Jesosy. Da hoy izy se: Ragnandria, marara ron Lazarosy. La ren Jesosy iza da hoy gny naniny: Sy ho fahafatesa agnatin'ny za aretiny za, fa gny agnaboagny e voninahitry za mihankalaza e zakany Zagnahary. Tian Jesosy Lazarosy mbany gn'anakaviny roy. Fizy sy avy da nandeha teo noeo tagny Jesosy. La toky gny roy andro, da hoy Jesosy tame mpianatriny: maty Lazarosy. Vanonigna aminareo da faly aho fotony sy teo iaho, mba hinoanareo. Fa aska ignagny. La ndraiky avy tagny Jesosy defa nilevy efatrandro takobory Lazarosy. Naseky gn'anakaviny, fotony sy avy nisabo anazy Jesosy. Da hoy Jesosy: hisanga gn'analanao. Da nizaka tamin'olo Jesosy hangala gny varangarane kobory. Da nangaiky izy hoe: Lazarosy, mizosoa. Da nizosy Lazarosy, va mbola nisy fepaty gn'ainy. Fitalohany namelomany Jesosy any Lazarosy tame maty, da hoy izy tamy Marta se: iaho gny fanangana gny maty izy ame fiegna. Gny veliko mino ana, da sy ho faty mandraka midi. Sary fahafolo. I Jesosy maty tame hazo fizalia. No amarigny Jesosy tame fahagagana aniny fa zanaky Zagnahary izy. Nikiokioky anazy e mpinday Ziosy, da nisinisiniky gn'amono anazy. I Jesosy da nizaka tame mpianatry ny fahofaty sinitry izy, mba hinday gny hakeony gn'olo. Iza e lala raiky ahafahany hinday gny lehilahy va gny viavy, izy ame zaza ipody ame Zagnahary. I Jodasy raiky tame mpianatry Jesosy e namadiky anazy. Navidy tame Jiosy tame vola 300 izy. Avy amizay indreo nisamitry anazy. I Petera izy ame mpianatry da nivavaky tame taotry. Gny mpinday Jiosy da ninday Jesosy tame fisarà. Fizy sy nisy nanapirofo tame raha rasy naniny Jesosy indreo. Ndre da izasa, da mbola nangaiky avao koa indreo nagnano an'izasy. Fa sy mihazo fizalia izy. Fa sy mihazo fizalia izy. Aveo da nindesy tamason'olo izy. Indreo da mbola nangaiky: indesho, indesho, da fa sy mihazo fizalia izy. Da vonon'olo igny zanaky Zagnahary sy nanahakeo igny. Nisy mpangalatry roy meloky tame raha rasy naniny, fa i Jesosy da sy mbola nangotry nagnano hakeo tagny. Fizy defa maty hosoro tame hakeon'olo agnaby izy, da iaho vanao. I Jesosy raiky avao e sorotony Zagnahary ho ame hakeo sika. Sary faha 1/10. Maria amy Jesosy takobory. Gny raiky tame mpianatry Jesosy angia hoe Josefa, da nangataky gny fatiny Jesosy. Nalevony Josefa tame kobory vaovao namboariny e fatiny Jesosy la nomeny anazy. Avy teo da namaro ngary vaty zakabe Josefa, mba hagnidiany gny varangarane kobory.
La tamin'ny andro fahatelo, da nandeha tame kobory Maria Magdalena. Nala tame kobory teo gny vato. Nanomboky nitomagna amizay gny tao. Fizy efa sy taminao esana gny fatin'i Jesosy. Nahita lehilahy sanga teo Maria lany todiky. Fizy sy nahafantatry izy fa i Jesosy iza. Da hoy Jesosy tamy Maria, raviavy, ino me mampitomagny anao? Ie tadiavinao io me. Naniny Maria fa mpiamby sa izy da nagnotaniny anazy hoe, nengahy gny fatin'i Jesosy tetoa. Da hoy Jesosy tamin'igny viavy igny, Maria. Avy da nahafantatry izy fa i Jesosy iza. Da hoy izy tamy raviavy igny, mandehana me raha lako, da zakay aminazy hoe, miakatry hoagna amin'ny abako va miabanareo iaho, sady hoagna me zagnahariko va i zagnaharinareo. Gny naniny Jesosy hoe ry raha lako, da gny mpianatriny. Gny kobory da sy nahatagny zanaky zagnahary velo. Sary faharoy amby folo. Jesosy niboaky tame mpianatriny. Talohany nekaran'i Jesosy tandagnitra, da mbola nagnano fahagaga hafa koa izy. Indraiky hariva, gny sasany tame mpianatriny nandeha nagnarato, fizy sy nahazo de raiky indreo. Lavy gny nandraigny da nisy lehilahy raiky tame moron-dranomasy. Nizaka tamindreo izy gny handasandreo gn'aratindreo ame sisiny ankavanany laka, da azo vily indreo. Da nanindreo za, kaiky da nahazo maro dato indreo. Aveo amizay, da nasikaritry indreo fa i Jesosy gny lehilahy nikorata amindreo igny. Nindesindreo tambotry gny vilazindreo. Nienikeniky Jesosy hagnome hanandreo. La avy nina indreosy da nikorata aminazy e mpianatriny. Tamin'eo avao koa i Petera. I Petera sy da nilefa ndray tame mpianatriny sasany tame fotoany samboran'i Jesosy. Sady da nandafa sy nahay an Jesosy izy. Da hoy Jesosy tamy Petera se, asika hindray amina. Nozakay ni Petera mba hampianatry gn'olone Zagnahary, izy ame hitay indreo. Hizaragne vaovao mahafaly ne Zagnahary. Rahalahy, tiane Zagnahary egny amy Jesosy izy ame fahagagana aniny gn'olo, mba inoandreo fa zanaky Zagnahary izy. Ara izy da mahazao afena mandraka midi anareo. Sary fahatelo amby folo. Jesosy mampianatry mpianatriny roy. Maro gny Jiosy nihevitry fa i Jesosy da hagnafaky andreo ame mpinday Romana. Fizy sy za agnatiny nevian'i Jesosy tatany tetoa. Tafara taty, da nampamonoiny Jiosy gny mpinday Romana i Jesosy. Gny mpinday Romana namono an Jesosy tame famasiana azy tame azy fizaliany fatesany. Andro raiky zay tafarany nafatesany Jesosy, va gny nisanganany tame maty, da nisy roy tame mpianatry ny nandeha nody. Da niboaky tamindreo Jesosy. Torindreo fa vahiny izy da nozakaindreo taminazy e raha nisy. Lavy teo Jesosy da nampianatry andreo e raha nozakainy Mosesy, va gny pahitra agnaby mikasiky anazy, ame zakane Zagnahary. Efa tao maro dikatry iza. Nozakaine pahitry fa izaly sofaty izy. Nizaka avao koa indreo, fa isanga ame maty izy, mba hitoboka tagna-kavanane Zagnahary, fio atotra zakany mandraka midi ame fazakane Zagnahary. Tamin'igny hariva igny da nindray nitoboky tame mpianatry ni Jesosy. La nanapaky mofo izy da nomeny andreo za. Nivoa gny masondreo, da fatany fa i Jesosy io. Sy hitandreo esana izy lavy teo. Nandeha te Jerusalema mba hizaka ame sasany fefa nahitan Jesosy velo indreo. Ho tenomsika moa, fa ino gny tian Jesosy ampianary asika ame zakane Zagnahary. Sary fahaefatra amby folo. Gn'anaky nindray ame lambo. Nagnano fagnoara raiky Jesosy gn'ame lehilahy raiky nanagnanaky mirahalahy. Nizaka tamy abany zandrin-daza hoe, Aba, omeo ana gn'azara fanagna tokotry eo ana. Da nozarainy abandreo tamindreo miandry gny fanagnany. Nandeha tatany lavitra agny zandrolo. Da nolaniny tame raha sisy dikany tagny gn'azarany.
Kaiky nisy mosary mafy tamza tany za. Fizy izy eo da sisy raha de raiky nanagnanesana. Da nandeny karama tame tompotany raiky izy. Fizy da piandry lamby nge nampagnanoviny indry. Mosare loatry izy, da noanaby ndrengy haniny lambo. Lany po de sainy, da ho izy. Mare ng'olo karamainy abak zay agny manahany marobe. Fiatisa, da maty mosary avao. Ho izy nizaka raiky. Elaky ngetoa fa andeho da miabaka agny aho. Kda hagnana aminazy hoe, ba, efa naditry tame laniko va takatrefanao yaho. Se vainy gn'aninao anake sana. Fa aniwa ko nge raika amn'olo karamainao. Da nandene nga miabanang izy. Sary fady mamfolo. No de zazavery. Flambola lavitry igny zaza lelahy da sizy niabany. Ni godgodiky abany nagnato anazy. Nofitrery sady norofany izy. Da nagnirake piasany izy hinday akazy farany ze sara sady madio. Da handro sara va masiro. Da hoy avako izy she. Aska isika ina sady hiavo. Fa ity zanako ty, defa maty va velondraiky. Sady defa very va ita. Da nisy fety be tamza. Rone, Jesosy da nzaka tamsika. Fa izagnahary nge nambotre sika da ko yaba sika. Ng'olagnaby da ko izanan lelahy fa vakakeo. Fa izagnahary da mbola tia sika. Miria sika ipody aminazy izy. Firaigny sika izy da nagnirake n Jesosy mba hitady siamonze tafasaraka aminazy. Ng'olo tafasaraka ame Zagnahary da very. Fizy, i Jesosy raike avao lala toka. Aezany ng'olo very hipody ame Zagnahary aba. Sary faenina ambifolo. Ngefa nangan'igny mpanandra igny. I Jesosy da nagnano fagnoara raiky ho an'olo ng'amin'igny lehilahy mpanandra mahavokatry maro. Izy da nagneringnery fa manandra be. Nopia ho ane tao maro. Midiboa, mihinana, mindranoma da mifalia. Fizy Zagnahary da nagnano taminazy hoe, ty olo mola ty. Androana riva anao ngofaty. Da hoany amizay itoa raha nopianao toa. Aminareo havako. Hoy Jesosy, ako izany magnompo hanagna ho an'gnainy avao. Fizy sy manandra ame Zagnahary agny. Sino zafy ny fifandraisa ame Zagnahary izy ame fatikisa anazy. Sary fahafito ambifolo. Ingay pangataky amingay panandra. I Jesosy da nangambara ko ngaminga panandra sy nisy raha sy nanagnany. Sy nifiraigny pangataky tambarangaran igny izy. Maty igny pangataky igny, da niakatry tagnandragnitragny, da niboky tagnilany Abrahama. La maty amizay koa igny panandra igny, da tame totry raha sy fenafy miary fizalia izy. Io totry io ngani hoe, helo. Nangaika ni Abrahama amizay izy handefa n'igny pangataky igny hagnome rano anazy. Da hoy Abrahama taminazy, misy hady saka be aisha agnelagnela sika. Sa ezany ngetiky misaka aminareo igny. Vagnegny sy afaky megnaty. La ta iala amitiegny izy. Aminareo avako. Sy misy fahasambara na totra afahampodesana ngame helo ngagny. Leo nge megnagny, da hizaly mandraka midiany izy. De manandra isika, de sahira, da togitra agnarake lalane Zagnahary avao ngame fiaigna. La tia sika gnidy tandragnitragny afarane fahafatesa. La iza izy da minoan Jesosy vatoka, da uvovozy soa ame helo anao. Sary fahavalo ambifolo. Nama tambarangara. Indray kandro nisy lehilahy raiky nandeha tame namany matignaly. Da hoy izy she, nama, ampisambory mofo teleky aho za, fa misy namako zay aho, avy nandeha tame nimbany tagny. Avy amina ozy fa sisy hany homeko anazy gn'ao. Nalay nifoa igny naman'igny fefa natory tapandria izy ame zanany.
Nitrutambara teo avao ny lehilahy igny, va sy mengatry ny nangataky. Farany nifoa avao ny lehilahy tandragno taogny, da nagnome azy raha nilainy. Da hoy Jesosy, mangatà da ome anareo, mitadiava da ahita anareo, mipepea da hovoa anareo. Fa zeo mangataky avao ny mahazo, ny mitadia avao ny mahita, da ako izà ny mipaipaiky avao ny voa. Nizaka avao koa Jesosy, fa sy mila mengavy Zagnahary isika, izy iaba sara sika. Tiany gn'agnome sika fagnahy masy, iza mera ilay sika agnaby. Era batakina amsika sa, da ngesenena sika ngatabavaka aminazy, mba hagnapiany sika ngekezakany va hatoky anazy. Sary fa 70. Lehilahy roy tandragnony Zagnahary. Zagnahary meko amy teny mangaiky anazy mivavaky. Eo ame sary, da hitasika fa misy lehilahy roy mivavaky ame tragnony Zagnahary. Lehilahy raiky da pagnaraky ny fomba mpivavaha, miboaboa avao koa izy. Mivavaky ho anegnainy izy magnano an'iza hoe, misaotra anao iaho Zagnahary fisako gn'olo sasany mpagnano barofo, sy marigny, treratry, ndre ako ipandagny hetra io. Sy makasitraky an'igny lehilahy igny izy ame fivavahany Zagnahary. Lehilahy raiky da pandagny hetra, sy marigny, mangalatry ny volan'olo avao gn'asany. Fatany fa mampalahelo Zagnahary izy. Nitae tratrany va nagnondriky alohany tamin'egnatry izy. Nivavaky tame Zagnahary izy da nagnano an'iza hoe, "O Zagnahary, mifirognesanà vakakeo." Nizaka Jesosy farene Zagnahary ny vavaky naniny. Nifafany ny hakeony. Rone, Zagnahary da mandagny manrobo tegna, fa izy koa da tegna manetry tegna mefony. Sary fa 20. Ira lehilahy na mafy doria. Indraikany Jesosy da nampianatry gn'olo marobe. Hoy izy se, ny Joseph mpamafy doria, la namafy anazy izy. Ny sasany da voafafy tamorondala, da voesakisaky sady lanin'ny voro. Ny sasany da voafafy tambon'ny epela-bato, la nsiry izy da nalazo, satria sy nisy mandomando. Ny sasany da voafafy tame fasy, nindray nisiry taminazy ny fasy da naapisa anazy. Ny sasany da voafafy tame tany sara, nisiry da nananisiky marobe. La nizakan'iza izy da niroho hoe, zeo manasofy indesy miteny, da mitenoma izy. La avy teo da nagntany anazy ny mpianatry gn'ame hevitry ny za fagnoara za. Sary fa 20. Misiro ny doria. Ako izao ny nagnazavany Jesosy an'iza fagnoara za. Ny doria da ny roine Zagnahary. Ny tamorondala da ny nahary, fizave devolo nangalerota agnatin'ny fony, fa sy tiany hintsy io vovoziny Jesosy amin'akeony izy. Ny tambon'ny epela-bato da ny ninselasela avao, ame gn'andro boany fakapagna da mipody izy. Ny tame fasy da ny vapisa ny fisalasala izy ame fanagnandra. Fa ny tame tany sara sy da ny mitagny zaka, da mananisiky sara ame fahareta. O aminareo avako, ako ignahy ny faharonesanareo ny zakany Zagnahary. Anao siko sy ivatra me zakany ka da overy, to hiny va akasitraky zakany Zagnahary da gn'me sitrako anazy. La ko iza izy da ko ny tame tany sara anao. Sary fa 20. Fagnapiany raha lehilahy maratry. Ako gn'ahy mesagn'aiza sika fa mahafaly Zagnahary ny fiainasika isan'andro. Ny zakany Zagnahary, Baiboly da mampianatry sika fa tokotry mitia Zagnahary amin'olo agnaby sika. Fa baia mesaky gn'olo tokotry ho tia sika. Jesosy magnambara fagnoara raiky, gn'amin'ny raha lehilahy raiky nandeha tamy lala manginginy. Nisy dahaly nandrava va namona anazy.
Nalay na ngab ngirananangan, da siya laching isnafatin azy. Nisy lelaro ipangarak fomba-fomba pivavanan dal teo. Hitandreo yung lela naraching, fa sitay hirumbakin azy indreo. Lav teo, da nisy lela vainraik nizos tamning lalaing. Firengen azy naraty io lela io, da nufiezin ngerachin. Napitikin tami ngapundran izy, da ndesin tami trangum-bahino sabuin. Izaw nginanin Jesús hoe, lahat yasike Zanahary, da turtra nga bok fitiava mga lalane fitayesika ngulu amzay ilanesika. Sary fahatelo amby roapolo. Ngenevene tompotragno tandragno. Tadidinao andra fa tafarany nahafatesan Jesús da nisanga tamy maty izy. Talohany nikarany tandagnitra da nahitanazy mpianatriny. Jesús da mbola nizaka tamindreo fa mbola ipody indraiky izy. Nizaka izy fa leo mino anazy da ako ngepiasa raiky mandigny ipodia vazany avy lata menimbany. Hoy Jesús se, sambatra piasa hitany vazany miamby la avy izy. Rone, si hay sika fotoa eviany Jesús indraiky. Tadiavy niasa ho anazy isika. Va sady vonigny handray anazy ame fotoa eviany. Haniny fotoa zakabe hifalia iza. Fa ho anesy minony Jesús, da ho fotoa pizalia zakabe iza. Nizaka avao koa Jesús fa da ng'olo mikarakara piasa da mila pare ame fipodiany avao koa izy. La mikarakara sara, ngetragno izy ame piasany izy, da azy valipitia zakabe. Fa la mamone piasany, sady mamidiva izy da ho fantatry nisy azy ho aziny. Sary fahaefatra amby roapolo. Ira lehilahy tamboniny hazo. Ndre ia da afaky vonjeny Jesús ame hakeony. Tenom sara ity. Zaka izy da lohandony mpitaky karatry, va manandra. Olo diso izy sady nangalatra volan'olo. Ta hitan Jesús izy. Fizy, botrika fo izy zaka isoko va sady Jesús ta tegnategnan'olo maro. Tamizashe, da nagnanika ambony hazo Zakaios. Lavy teo Jesús da niandraky da nagnano anazy hoe, Zakaios, misy soa malaky, fa igny aminao agny signitry aho enito. Gaga ng'olo fotony Zakaios da lehilahy vakakeo to. Nizosy Zakaios nagnano vaineny Jesús ame fony. Nizaka tam Jesús izy fa isokatra ame rasy naniny, va hagnova gny lalany. Ho voana agnaby gny raha nangalariny. Hoy Jesús taminazy hoe, androany avao da avy amty tragno ty efa amze. Rone, avy hitadia va hamonzy gny veriny ala tame Zagnahary agnaby Jesús. Tadio sara, fa la tianao gny iova me rasy, ka hagnova gny lalanao, ako gny naniny Zakaios, da afaky magnane mariny miaraka ame Zagnahary anao, amy gn'alalane finoa izy ame fagnekean Jesús vatoka. Oh, abako Abrahama, ifureu yawo, ilauro Lazaruse, amecha kenjanu merabutangane, amecha niyamini vavako, apanala narangi lelako, fatama furaya niyawo, angatini tiyafuti. Oh, abako Abrahama, ifureu yawo, ilauro Lazaruse, amecha kenjanu merabutangane, amecha niyamini vavako, apanala narangi lelako, fatama furaya niyawo, angatini tiyafuti.